Hi everyone. Today I am going to sing the most famous hymn on Mahalakshmi, which is Kanakadhara Stotra. Angam Harehi Pulakabhushanamashrayanti Bhrunganganiva Mukulabaranam Tamalam Angikruta Kila Vibhuti Rapanganila Mangalyadastu Mama Mangaladevataya Mugdha Muhurvidadati Vadani Murare Prematrapa Pranihitani Gata Maladrushor Madhukariva Mahotpaniya Sami Shriyam Dishatu Sagara Sambhavaya Amilitakshamadigamya Muda Mukundam Anandakandamanimeshamanangatantram Akekarastita Kaninika Pakshmanetram Bhute Bhaven Mama Bhujanga Shayankanaya Bahvantare Madhujita Shrita Kaustubeya Haravaniva Harinila Vai Vibhati Kamapradha Bhagavatopi Katakshamala Kalyanamavahatu me Kamalalaya Kamalambudali Lalito Rasikaitabare Dharadhare Spuratiya Taridanganeva Matu Samasta Jagatam Mahaniya Murtihi Bhadrani Medishatu Bhargavanandanaya Praptam Padam Pratamata Kaluyat Prabhavat Mangalya Bhaji Madhumadini Manmatena Maya Pate Tadiha Mantaramikshanardam Mandalasam Chamakaralaya Kanyakaya Vishwamarendra Pada Vipramadana Daksham Anandahetu Rasikam Muravidvishopi Ishanishidatu Maikshanamikshanatam Indivarodara Sahodara Mindiraya Ishta Vishishta Matayopi Yayatayatra Drishya Trivishta Papadam Sulabham Labante Drushti Prarushta Kamalodara Deeptirishtam Pushtim Krushishta Mama Pushkara Vishtaraya Dadyadayano Pavanotra Vinambudaram Asminna Kinchana Vihanga Shishau Vishanne Dushkarma Dharma Mapaniya Chiraya Duram Narayana Pranayini Nayanambuvaha Gite Vadeti Garudatvaja Sundariti Shakambariti Shashishekara Vallabheti Shrustisthiti Pralaya Kelishu Samstitayai Tasyai Namastribhuvanaika Gurustarunyai Shrutyai Namostu Shubhakarma Phalaprasutyai Ratyai Namostu Ramaniya Gunarnavayai Shakyai Namostu Shatapatra Niketanayai Pushtyai Namostu Purushottama Vallabhayai Namostu Nalika Nibhananayai Namostu Dugdotadi Janmabhumyai Namostu Somamruta Sodarayai Namostu Narayana Vallabhayai नमोस्तु हेमाम्बुजपीठिकायै नमोस्तु
नमोऽस्तु भूमण्डलनायिकायै नमोऽस्तु देवादिदयापरायै नमोऽस्तु शार्ङ्गायुधवल्लभायै नमोऽस्तु देव्यै भृगुनन्दनायै नमोऽस्तु विष्णोरुरसिस्थितायै नमोऽस्तु लक्ष्म्यै कमलालयायै नमोऽस्तु दामोदरवल्लभायै नमोऽस्तु कान्ते कमलेक्षणायै नमोऽस्तु भूते भुवनप्रसूत्यै नमोऽस्तु देवादिविरर्चितायै नमोऽस्तु नन्दात्मजवल्लभायै सम्पत्कराणि सकलेन्द्रियनन्दनानि साम्राज्यदानविभवानि सरोरुहाक्षि त्वद्वन्दनानि दुरितोदरनोद्यतानि मामेव मातरनिशं कलयन्तु मान्ये यत्कटाक्षसमुपासनाविधिः सेवकस्य सकलार्थसम्पदः सन्तनोति वचनाङ्गमानसैः त्वां मुरारिहृदयेश्वरीं भजे सरसिजनिलये सरोजहस्ते धवलतमांशुक गन्धमाल्यशोभे भगवती हरिवल्लभे मनोज्ञे त्रिभुवनभूतिकरी प्रसीद मह्यं दिग्धस्य विखनककुम्भमुखावसृष्टस्वर्वाहिनी विमलचारुजलप्लुताङ्गीं प्रातर्नमामि जगतां जननीम् अशेषलोकादिनाथजननीम् अमृताप्तिपुत्रीं कमले कमलाक्षवल्लभे त्वं करुणापूरतरङ्गितैरपाङ्गैः अवलोकय माम् अकिञ्चनानां प्रथमं पात्रम् अकृत्रिमं दयायां स्तुवन्ति ये स्तुतिभिरमोभिरन्वहं त्रयीमयीं त्रिभुवनमातरं रमां गुणाधिका गुरुतरभाग्यभागिनो भवन्ति ते भुवि बुधभाविताशया